yiwen s lḥisab-is. Akka ddunit neɣ mačči akka? Mselxir fell-awen, ay atmaten Leqbayel. Ḥsiset tura i ṛebɛa n ssaɛa i nnuba ittusemman mkul yiwen s lḥisab-is. Ḥebbiret ɣef wayen ara tsellem, dɣa meyyzet ulawen-nwen zdat Ṛebbi. Acu d lḥisab-nwen imiren? Mselxir fell-awen. Mkul yiwen s lḥisab-is. Acu n lmeɛna ilan deg yimeslayen-agi? Ɛni ur d-iban ara? Ṛebbi ixleq mkul yiwen s leɛqel i wakken ara imeyyez ddeɛwat merra, ad isemtitel wa s wa. Mačči d yiwen ddin i llan deg ddunit. Mkul ddin isɛa leqwanen-is. Win itebɛen ddin, acḥal d abrid itbeɛ-it, ulama ur ifhim ara swaswa lmeɛna-s. Itbeɛ leɛwayed-is, ǧǧan lejdud-is. Ma d kunwi ittɛassan deg yiḍ, yeɛni wid ittḥessisen i nnuba-agi, d wid iɣran, wid iḥefḍen ad sxedmen leɛqel-nni i awen-ittunefken sɣur Ṛebbi. Daymi nesma-yas i nnuba-agi mkul yiwen s lḥisab-is, ɛlaxaṭer acḥal d abrid ayen nnumen nekni d lekdeb s lḥisab-nwen. Mačči akken ay tḥefḍem kunwi. Si zik inselmen d imasiḥiyen ur sɛan ara yiwen n ṛṛay ɣef ubrid n Ṛebbi. Lameɛna llan aṭas iqeblen ddin-nsen mebla ma meyyzen ddeɛwa. Ttɛawaden ayen qqaren medden, tteklen ɣef wawal n medden akteṛ ay tteklen ɣef wawal n Ṛebbi. Daymi, si lebda n useggas-agi ajdid, nḥebbir-d deg nnuba-agi ɣef kra n ddeɛwat iferqen inselmen ɣef imasiḥiyen. Nettmeyyiz ayen yettwaketben fell-asen deg wawal n Ṛebbi. Ddurt iɛeddan, nemmekta-d ayen i d-yenna Yuri Gagarin, argaz amezwaru iruḥen ɣer wagur. Yenna-d: "Qelbeɣ igenni, ẓriɣ agur, lameɛna ur ufiɣ ara Ṛebbi. Ulac Ṛebbi, ur t-ẓriɣ ara." Inselmen umnen bunadem ittqellib Ṛebbi, lameɛna umnen ula yiwen ur t-ittaf. Nekni s imasiḥiyen numen d Ṛebbi iman-is i ɣ-ittqelliben, ɛlaxaṭer yebɣa ad neddu yid-s di lemɛacra ikemlen. Inselmen umnen Ṛebbi iceggeɛ-d awal-is lakked lenbiya ɣer ddunit, iwakken at ddunit ad fehmen abrid-is. Nekni s imasiḥiyen numen s wayen ittwaketben belli iṣubb ɣer ddunit Ṛebbi s iman-is, ad iqleb, ad isellek wid idɛan. Ad ilin wid iqqaren njellef imi neqqar akkagni. Acu d lḥisab-nwen? D ddeɛwa-agi ara nmeyyez iḍ-agi. Ama d kunwi, ama d nekni numen Ṛebbi iceggeɛ awal-is ɣer ddunit. Kunwi tumnem iceggeɛ 104 tektabin, ḥaca d rebɛa deg-sen i yenfɛen, yeɛni Ṭurat, Zabur, Inǧil d tektabt n nnbi-nwen. Tumnem d aneggaru-agi i yenfɛen nezzeh, wamma Inǧil ittuceggɛen amezwaru, yexṣer ɛlaxaṭer imasiḥiyen beddlen imeslayen-is. Deg tektabt-nwen iqedsen, nekni s imasiḥiyen nettusemma ḥlal lkitab neɣ at lektub. Llan wid i aɣ-iketben iqqaren: "Acu ɣef thedrem dima ɣef Sidna Ɛisa deg nnubat-nwen? Hedret-aɣ ɣef wayen nniḍen." A leḥbab, imi nettusemma d at lektub, acu ɣef ur nhedder ara ɣef win ittusemman d awal Ṛebbi, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Ɛni ur ḥwaǧen ara awal-agi at ddunit akteṛ i ḥwaǧen lebsala ay sellen kul ass ɣef ṛṛadyu? Ittwakteb awal Ṛebbi d lḥi, diɣen yezmer, iqḍeɛ akteṛ n walbeɛḍ iskin yesɛan sin imawen, ikeččem alma d lferq n terwiḥ d ṛṛuḥ, ittmeyyiz ixemmimen d ṛṛay n wul. Igenni d lqaɛa ad fennun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara, i d-yenna Ṛebbi. D tidet, Ṛebbi iceggeɛ awal-is ɣer ddunit, numen akk annect-agi. Lameɛna, acu ara nini i wid iqqaren imasiḥiyen beddlen lektub? Acu tḥesbem kunwi, ay atmaten n Leqbayel? Ɛni tɣilem Ṛebbi ad yeǧǧ i wat ddunit ad xedmen ayen bɣan s wawal-is iqedsen? Llan imeslayen deg tektabt Awaḥi n wawal Ṛebbi inekkren ddeɛwa-agi. Ittwakteb: "Ma yerna-yas walbeɛḍ kra lḥaǧa i yimeslayen n cira n tektabt-agi, ad t-iwwet Ṛebbi s lmuṣibat ittwaketben di tektabt-agi. Ma yekkes walbeɛḍ kra lḥaǧa seg imeslayen n tektabt n cira-agi, ad ikkes Ṛebbi amur-is seg ttejra n tudert d temdint iqedsen ittwaketben di tektabt-agi. A leḥbab, tɣilem ɛni ur ttagaden ara Ṛebbi imasiḥiyen? Ayen ittwaketben deg Inǧil iqeddes, akken ay nesla, win yernan neɣ win ikksen deg imeslayen-is, ad imferreq ɣef Ṛebbi i dayem. Acuɣef ihi ara yessexṣer lektub win ittagaden Ṛebbi? D tidet, Ṛebbi iceggeɛ awal-is ɣer ddunit, awal-nni iqqim ɣer ass-agi d awal n tidet, ur nbeddel ara. Ittwakteb deg Inǧil, inna awal Ṛebbi, ad asen-ceggɛeɣ lenbiya d ṛṛusul, ad nɣen kra deg-sen, ad qehren wiyaḍ. D tidet, nessen s wayen ittwaketben belli Ṛebbi iceggeɛ mačči kan awal-is ɣer ddunit, lameɛna iceggeɛ lenbiya. Llan wid iqqaren iceggeɛ 124,000 deg-sen. Llan gar-asen tlata imechuren, yeɛni Musa, Ɛisa d Muḥemmed. D aneggaru-agi ay d ameqqran gar-asen. Yemken tessnem ismawen n lenbiya aṭas: Ḥarun, Ibṛahim, Adem, Dawed, Sliman, Zakariya, Idris, Isḥaq d Smaɛil, Lalla Meryama d Ɛisa. Ya Sidi, acḥal i yellan deg-sen! Yemken teslam lmettel ay iḥekkun ɣef lenbiya. Mkul nnbi ittemcabi ɣer wagur iceɛcɛen deg ṭṭlam n ddunit-agi. Akken ara ilal wagur, mkul ccher, ara ilal nnbi deg ddunit. Ad imɣur, ad ijehhed armi yuɣal am wagur izzin, dɣa ad ineqqes, ad immet. Lameɛna ur ttagadet, Ṛebbi ur ittaǧǧa ara ddunit mebla tafat, ad ilal agur nniḍen. Akka lenbiya. Ṛebbi iceggeɛ-iten wa deffir wa, ad ilal nnbi, ad ixebber lexbar-is ifka Ṛebbi, ad ixebber i ddunit, dɣa ad immet. Lameɛna ṛju, muqel iṭij, ɛni mačči d yiwen iṭij iceɛcɛen ɣef tmura merra n ddunit? Ɛni ad ineqqes yiṭij? Neɣ ad tneqqes tazmert-is? Inna-d Sidna Ɛisa, nekkini d tafat n ddunit. Win i yi-itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert. Am yiṭij i yella Sidna Ɛisa, iceɛceɛ tafat-is mačči kan deg yiwet tmurt, ɣef yiwen n lǧens, lameɛna ɣef leǧnas merra n ddunit. Ur ittbeddil, ur ineqqes, ittili i dayem. Muqlet ɣer igenni azekka di tfukt, ɛni ad iban wagur imiren? Anwa iḥwaǧen aggur mi ara d-icreq yiṭij? D tidet, Ṛebbi iceggeɛ lenbiya. D lenbiya irkul icehden ɣef Sidna Ɛisa ccahada-agi, belli mkul win yumnen yis ittaweḍ-it-id s yisem-is lɛafu n ddnubat. Akken ittwikteb diɣen, inna wawal Ṛebbi, ad asen-ceggɛeɣ lenbiya d ṛṛusul, ad nɣen kra deg-sen, ad qehren wiyaḍ. D tidet, ɛetben lenbiya deg ddunit, alaxaṭer at ddunit d ṭṭlam ay ḥemmlen wala tafat, alaxaṭer ccɣel-nsen diri-ten. Mačči d yiwen nnbi i yemmuten deg yifassen imcumen, lameɛna mi mmuten, dayen, qqimen deg uzekka. Ala d Sidna Ɛisa i iɣelben lmut, ala d netta i yeddren ass-agi, alaxaṭer tizemrin n ddunit ilan di ddula n Cciṭan ur sɛan ara tazmert iɣelben tazmert n wawal Ṛebbi. Am yiṭij, Sidna Ɛisa d tafat tamezwarut n ddunit. Ur ineqqes, ur ittmettat ɣer ass-agi. Immut tikkelt ɣef ddnubat n wat ddunit, lameɛna ass-agi idder ad iceɛfeɛ ɣef wid itteklen fell-as. D tidet, Ṛebbi iceggeɛ awal-is d lenbiya ɣer ddunit, ddeɛwat-agi numen-iten akk. Lameɛna, wissen ma tumnem akken ay numen nekkni belli d Ṛebbi iman-is i d-iṣubben seg igenni ad aɣ-ifdu seg ufus n uɛdaw-is Cciṭan. S lḥisab-nwen ɛni, nejlef mi ara nini ayagi? D tidet, nekkni s imasiḥiyen numen iṣubb-d Ṛebbi iman-is ɣer ddunit, ad aɣ-ifdu seg ufus n Cciṭan. Numen annect-agi alaxaṭer ittwakteb illa Ṛebbi deg Lmasiḥ, ifra ddunit d yiman-is, ur asen-iḥseb ara ssiyat-nsen i medden, yuqem deg-neɣ awal n ferru. Ittwakteb diɣen di lebda illa wawal. Awal illa ɣer Ṛebbi, awal-nni d Ṛebbi. Awal-nni yuɣal d lǧetta, izdeɣ gar-aneɣ. Neẓra lɛaḍima-s. Yak, tumnem Sidna Ɛisa yella d awal Ṛebbi? Lektub sfehmen-aɣ belli awal-nni d Ṛebbi iman-is. Ṛebbi ilan deg Lmasiḥ, ifra at ddunit d yiman-is. Am yiṭij, Ṛebbi yesɛa tazmert iɣelben tazmert n wagur. Wi yeḥwaǧen agur, ma yecreq yiṭij? Sidna Ɛisa yella d awal Ṛebbi, d ṣṣifa n Ṛebbi, ittusemma Amanwil, yeɛni Ṛebbi yid-neɣ. Wi yeḥwaǧen lenbiya immuten, imi yezmer ad ittkel ɣef Sidna Ɛisa yeddren? Win ilan d tafat n ddunit iceɛcɛen deg ulawen n medden ɣer ass-agi. Sidna Ɛisa d yiwen, d win n yiḍelli, d win n wass-agi, d win n dayem, ur ineqqes, ur ittbeddil ara, akken ur ittbeddil ara yiṭij. Alaxaṭer Ṛebbi inan ad tceɛceɛ tafat deg ṭṭlam, d netta i iceɛcɛen deg ulawen-nneɣ i ulemɛa n tmusni n lɛaḍima n Ṛebbi deg wudem n Sidna Ɛisa. Ma iḥaǧeb Inǧil? Iḥaǧeb ɣef wid ifennun, ɣef wid ur numin ara, iwumi Cciṭan, Ṛebbi n lqurn-agi, isderɣel leɛqel-nsen, iwakken ur tettcerriq ara fell-asen tafat n Inǧil n lɛaḍima n Lmasiḥ, ilan d ṣṣifa Ṛebbi. D tidet, mkul yiwen s lḥisab-is. Lameɛna, win ur nḥesseb ara s lḥisab n Ṛebbi, ulac timerjut fell-as la deg ddunit, la deg laxert. Mkul yiwen s lḥisab-is. Akteb daɣ, ad aɣ-d-tinim acu tɣilem kunwi ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Attaya ladres-nneɣ. Nuba Lexbar Lxir, boîte postale, Monte Carlo, Monaco. Ad tt-ɛawdeɣ s taqbaylit. Nuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara ladres-nwen ma tebɣam lǧawab sɣur-neɣ. Nezmer ad awen-nceggeɛ tiktabin s taqbaylit, s tefransist neɣ s taɛrabt. Yerna tella leqraya n wawal Ṛebbi s tefransist neɣ s taɛrabt. Ma teɛjeb-awen nnuba-agi, ḥsiset mkul ddurt ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ i Lezzayer, ɣef 1 ɣir 4 deg yiḍ i Fransa. Tella nnuba nniḍen ass n tlata ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ i Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg lpust-nwen deg PO, onde moyenne 205 mètres. Ihi bqaw ala xir, ar ddurt i d-iteddun, ad ken-ibarek Ṛebbi.